Já, ég fannst að það komið að færi, hvernig líst þér á þetta verkefni? Bara mjög vel, það er svona spennandi að spila móti liði sem maður er aldrei að spila móti áður. Má kannski búast við að þið verið miklu betra liði í leiknum sem saman hvort að mörkin komi, en hvernig stillið sem það er? Sko, ég veit ekkert hvernig liði, við ekkert sinni en að klippur frá þeim eða neitt, en svona, jú, við eigum að vera betra liði, en við þurfum auðvitað að spila vel og ég meina, ég veit ekki hvort það sé að fara að pakka í vörn eða eitthvað, þú veist, það getur oft verið erfitt og mikil þolinmæðisvinna að brjóta svoleiðis múra. Er erfiðara betra fyrir ykkur að vera mikið með boltan? Ég veit það ekki. Það eru auðvitað skemmtilega að vera meira með boltan og mörkin þurfa bara að koma líka, það var það fullkomið. Hvernig er annars staðan á þér? Þú ert byrjuð þarna út í Frakklandi, er þetta ekki draumi líkast bara? Jó, þetta er mjög spennandi og mjög svona professional umhverfi og allt svoleiðis og já, þetta er bara svona spennandi, erfitt og mjög krefjandi verkefni bara einhvern veginn, já. Er þetta erfiðar hún helst á hún fórstu? Já, að þetta er bara svona miklar áherslubreytingar, þú veist, þetta er bara svona öðruvísi fótbolti, þeir æfa öðruvísi, lengur, en þú veist, æfum á mótnana og svo bara setni partinn frí, skilur þetta bara svona sem maður ekki vanur og þarf bara að komast inn í rútinuna hjá manni. Mikið sterkar deild? Já, allan að við spilaði, búin að spila einn leik og það var leikur á móti, þú veist, topp fjórum liðanum og það var mjög erfiður leikur. Fannst það að þú ert kannski ekki alveg komin í stand fyrir svona leika? Jó, það var ekki beint standi en ég þarf auðvitað bara að tengjast betur leikmönnum sem spila með mér og svona í liðinu. Það þarf að fá mér rytma í það, en ég get alveg spilað á þessu leveli, sko, það er ekki það, en þetta er auðvitað viðbrigði, það er bara þannig. Það voru líka að skilja eitthvað í frönskunni. Já, ég þarf að byrja á því, sko, þetta er ógeðslega erfitt tungumál, en ég fyrir frönsku skóli í nóvember, þá vonandi gerist eitthvað. Einhver orð fyrir þetta inn eða ekki? Jú. Eitthvað annað Messi? Bonjour og merci og halluma og ég svo kann ég að telja upp á fjóru. Það sem kemur hægt rólega. Svona, og ný komin að nóti í sólablíðu og kemur svo heim í rokkaregningu? Já, ég var eiginlega smá sjokkur að hvað var orðið kalt, sko. Alltaf búið að vera 28 gráður það sem ég er, en það fer kólnandi samt, það var bara 23 gráður þegar ég var að fara, þannig að leiðin liggur niður og við hittast í henni úti, held ég. Takk.